Bon, nou kone ki sa ka la pe fer boukou laktialite. Dès le début, nou ti kone ki ena enn ka dabi de miner sexiel. E pwiske tou le de fami ti afekte par sa dese la, ti donn enn moman de dey. E osito le moman de dey fini, lapolis finn pas a la vites siperyer avek larestasion de lakize prinsipal, an lokirans, le mari de la defint. Nou finn met enn sarz provizwar de causing child to be sexually abused e finn relase lor kosion. Lapolis finn kontign so lanket depi le debi, ou le de zenn finn zwenn, pasan par le maryaz relizie, ziska dese de la viktim. Kouma zot pe trouve, ena boukou protagonis dan sa zafer la. E nou pe bizin pran laversion de tou enn sakenn, e nou bizin gete ki zot inplikasion dan sa ka la. Mo ena enn lekip bien devwe ki pe travay avek mwa. E valer di zour, nou kapav dir, nou kapav finn ariv a 90 poursan de not anket. Mintnan, nou bizin atann le rapor mediko-legal de lapolis. Nou pou konpil nou dosie. E a la limier de tou bann evidans ki nou pou rekeyi, nou pou konplet nou dosie, nou pou anvay o DPP e nou sers son avi pou lamars a swiv. Mersi.